Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Mōrena Ngāti Tākaro, e aha ana koutou i te rangi nei? E whakatā ana. Kei te kai manarini au. Kei te kai panana a A rāua ko E. Kōkā, kua ngaua taku āporo e tētahi atu. Mum, te rerekē hoki e. Kāore e kitea e au tētahi o aku tōkena. I konei tonu ngā mea e rua. Kātahi ka tino rerekē rawa atu ū. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Ū, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe. Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao. He tino taonga koe. Ngā mihi e pā! He raru tō māmā koti. Me haramai koutou ki te āwhina, engari me haere ki a Kōkā i te tuatahi. Ka pai, hoake tātou ki a Kōkā. Noho mai ki taku taha, taha mai ki tā, ko ka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. I kī mai a Pāpā Rākau kia āwhina mātou i a Māmā Koti. He rawe te āwhina i ētahi atu ahakoa ko wai. Kōkā, nā tētahi i ngau taku āporo. I, i mōhio rānei koe, mā te waha tātou e kai ai? Koinei taku waha, Kōkā. Ka tika hoki e i, e kī ana tō waha i te aha? Ā, i te niho! Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Kua ngaro a Pēpē Koti. Mā koutou ia e kimi mai? Āe, Pāpā Rākau! I ngaro a Pēpē Koti i a rāua e toro ana i a Tuatara i te ngahere. Me haere ki reira kimi ai. Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? Mā te waha tātou kai ai. E mōhio ana koutou he rerekē anō te waha o tēnā me tēnā? Kia tirohia e tātou. He koi ngā niho o te aihe kia pai ai te hopu ika. He waha iti tō te pāpaka, kāore ōna niho. He niho kei te pae raro o Māmā Koti, kāore he niho o runga. Kāore i rite ki a tātou. He tika tonu i. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te pāmu! Ia, he tino maha ngā koti. Noho kāhui ai te koti. I te kaha o ō rātou waha, ka taea e rātou ngā mea katoa te kai. E mihi mai ana rātou. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kei a au he karaehe. Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! Anei te ana o Tuatara, Ngāti Tākaro. Anei hoki a Tuatara. Kia ora, Tuatara! Tuatara! Nā Māmā Koti mātou i tono mai ki te kimi i a Pēpē Koti. Kua kite koe i a ia? E harikoa ana a Tuatara kua tae mai koutou. I kī mai ia he mea werewere kei tana ana. Whoa! Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. Wa, a, h, a. Wa, ha. Waha. Ko waha te kupu o te rā. He aha te āwhina a te kupu o te rā ki a Tuatara? Ki a tātou hoki ki te kimi i a Pēpē Koti. Akene he āwhina tonu kei te kupu waha. He whakaaro tōku. Anei a Pēpē Koti. I te whakamataku ia i a Tuatara. Anei hoki taku tōkena. Kua ea katoa ngā raru i a koutou Ngāti Tākaro. Yay! Kia waiata tātou! Kia ora Ngāti Tākaro, kua kitea a Pēpē Koti. Ana Pāpā Rākau. Ko te waha o Pēpē Koti te kurahuna. Ka pai i. Yay! Me titiro ake tātou ki ngā mahi a ō tātou hoa i te rangi nei? Waha! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. Tuatahi, i ngaro te tōkena o U. I ngaua hoki te āporo a E. Ka inoihia koutou e Māmā Koti ki te kimi i a Pēpē Koti. Ka haere koutou ki te toro i a Tuatara. Ka mutu, nā te kupu o te rā i whakaatu ko Pēpē Koti te raruraru. W, A, H, A. Wa, Ha. Waha te kupu o te rā. Kātahi te rā pai ko tēnei. Kua tutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie. He mea tautoko nā te Māngai.